estás mirando. Siempre me sigues cuando hago algo malo. ¿Por qué no me sigues cuando hago algo bueno? Pero no, para ti nunca hago nada bien. ¿Te acuerdas de la medalla? De aquella medalla que gané jugando al fútbol. De la puta medalla que ha habido en esta casa, la única. La única que ha habido en nuestra casa. No te acuerdas, ¿eh? Tú estabas en el banquillo dándome instrucciones como si yo no supiera lo que tenía que hacer. Pero si tú nunca has sabido jugar al fútbol, ¡nunca! Pero tú siempre estabas allí dándome órdenes. Y aquel día, cuando terminó el partido, me seguiste. Viniste detrás de mí para decirme: Jerry, has cometido una falta estúpida. Y yo no te dije nada. ¿Te acuerdas? No te dije nada. Pero me dirigí a los vestuarios y tú me seguías. Y me volviste a decir: Jerry, has cometido una falta. Yo salí corriendo. Salí corriendo y me escondí. Me escondí y dibujé tu nombre en el suelo. Tu estúpido nombre de Josep. En la tierra, lo grabé en la tierra. Y cuando lo vi escrito, me meé sobre él. Me meé sobre él. Porque, claro que cometí una falta. Pero ¿qué importaba la falta? Si aquel día ganamos el partido, por primera vez en la vida, ganamos el partido. Y me amargaste la medalla. Ese día me amargaste la medalla. Y la empeñé enseguida. La empeñé y se rieron de mí. Me dieron apenas 50 peniques por ella. Y desde ese día empecé a robar. Empecé a robar para sentirme malo. Para sentirme lo que tú querías, que no valía nada, que era malo. Desde los 7 años, desde que hice la primera comunión, recuerdo a mamá que me decía: no molestes a Josep, Josep trabaja mucho, Josep está enfermo, no duerme, no descansa. Y yo andaba de puntilla por la casa para no despertarte, para no molestarte. Pero ¿por qué has tenido que estar enfermo toda la vida? ¿Por qué? ¿Por qué has tenido que estar enfermo toda la vida? Y recuerdo cuando ese médico loco vino a decirme: tu padre se muere. Padre se está muriendo. Y yo me alegré, lo juro por Dios que me alegré. Estaba contento porque ya se acabaría todo. Y desde ese día empecé a robar. Empecé a robar para sentirme malo, porque yo nunca había valido nada para ti. Tú nunca habías estado cerca de mí, nunca.
siempre había estado ausente. Y ese día empecé a contar mentiras. Las mismas mentiras que he contado toda mi puñetera vida. Bla, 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 bla. ¿Sabes lo que significa eso? Que son solo palabras. Son solo palabras. Pero hay algo que me gustaría decirte antes de que te fueras. Algo que no te he dicho en toda mi vida. Y es que te sigo buscando. Te sigo buscando en los hombres de mi vida. En los hombres a los que abrazo. Busco tu contacto. Te sigo buscando en los hombres con los que me acuesto. Porque necesito tu presencia. Necesito tu cercanía. Y voy a seguir buscándote.